Sosiedade sivíl husu governu atu kria lei sibernétiku tanba lei ne'e nesesidade ona iha era modernizasaun. Iha tersa semana ne'e, Fundasaun Hadomi Timor no sosiedade sivíl, akadémiku no liña ministeriál sira halo diskusaun kona-ba esbosu lei sibernétiku, ameasa seguransa dijitál, hanesan hacking, phishing, violasaun dadus, bosok online no na'ok identidade. Hafoin halo diskusaun, Diretór Fundasaun Hadomi Timor hateten, diskusaun ida-ne'e importante tebes, oinsá atu fó hanoin ba governu hodi kria esbosu lei kona-ba sibernétiku, hodi bele atu garantia liberdade espresaun no direitu asesu ba informasaun. Globalizasaun agora daudaun ne'e mai ameasa mai husi online, mai husi plataforma dijitál oioin. Entaun, ita presiza iha lei krime sibernétiku atu bele garantia espasu ne'ebé mak seguru liu ba ema hotu-hotu para depois bele benefisia ba iha plataforma ne'e rasik. No atu fó responsabilidade ba sira ne'ebé maka halo aktu ita konsidera hanesan krime. Liuliu ohin ita sira diskute liu ba iha, por ezemplu, artigu balu, sabotajen informátika. Oinsá para depois ema seluk labele utiliza meius informátika ninian, hodi bele estraga servisu públiku sira, servisu saúde ninian, servisu EDTL ninian, servisu Ministériu da Justisa, servisu DTT ninian. Entaun, bainhira ema estraga ne'e karik, iha ona lei ne'ebé bele asegura, bele fó responsabilidade ema sira ne'ebé halo aktu refere. Koordenadór ZSMP José Pires hateten, esbosu lei kona-ba sibernétiku ne'e importante tebes, tanba meius komunikasaun ohin loron ne'e avansadu ona, nune'e governu presiza tau atensaun. Presiza iha lei ida-ne'e atu bele komplementa tan ita-nia Kódigu Penál, liuliu krime espesífiku ida kona-ba sibernétika, krime sibernétika ne'e. Tanba ita agora ne'e iha era ida be globalizada, era ida sofistikadu em termos siénsia, teknolojia, liuliu iha komunikasaun nian ne'e. Meius ida komunikasaun agora ne'e avansadu la halimar, sofistikadu, liuliu ho komputadór, ho internet sira-ne'e. Dala loos problema ne'e ita agradese tanba ita-nia teknolojia sei avansadu la halimar, meius sira di'ak la halimar, atu bele fasilita ita-nia komunikasaun sira-ne'e. Ninia problema ne'e tanba sá mak ita tenke halo lei ida-ne'e, tanba ita uza sala meius sira-ne'e, hodi bele monu ka komete ka aktu sira ne'ebé hanesan fere ka viola ou kontra bens jurídikus ka direitus fundamentais sira seluk ne'ebé eziste, i ne'ebé hakerek iha ita-nia lei, ou ita-nia lei internasionál sira-ne'e. Sosiedade sivíl sira mós rekomenda ba Ministru Justisa atu konsulta ho lei sira seluk antes submete ba Parlamentu Nasionál, oinsá atu kria esbosu lei sibernétiku ne'e. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.